Enti Ghana for papa bi ye Zoom no active. Number no ye 0302 211 701 702 703 704. So far headline no ebra. Eno ye ntumi antemone na no jambo amase ye hu na oda so goyi. Ene Eric Bodi ene hwan pobiem fela. Fela ba. Munyina mo ba no pay ye hwe ni mo. Say mo de mo headline be ba before the yen kwa mo la ya. Ye kwa mo la na. Ye hwe nsem ba ko bienu bi. Nti wo ye ready am ye nto nka phone lines no ho. Efie before ye kwa mo la. Fu ono. Samba tumu da bi a mo me anya awe. Ni enya ese ye dia share trim se ye obi bi a friend pricing window 2 is na beto fu wo ma na se ye bete so. Eno em se asa to fu wo. Sa. Ntina na meto ya nkọ hwi. Ko dodo am to ya pa na me si hey edio. Ma me ma we. Hwe. Boss na da so no. At 2 p.m. 2 p.m. no pay ya mo atin. 2 p.m. ti enka. Metemo nka Mo. Etio. Na mani samu ma opom ye de. Adom ye. Otwedi ampo Nyankopon o nhira mo se de mo nyuma pate e wa. Amen. Na ampe o mabai de Kwame Oben Daakon. Honorable Kwame Oben Daakon or call for vice chairman e wa Ashanti region. Mamenchia no. Oni chairman na kwesi wo combination no chairman na kwesi nie. Combination no e be fa kama. And next oba yo mu for mu bienu tini eto so. Why? Oba next time. Me say next oba for mu bienu tini to so. Na yes aboa combination. Entale no me ya ai Kwame Daakon ne chairman na kwesi na honorable Erikoku. Okay. Agriculture minister mechia na no pay so. Yo ojo so. Afia ene de 2 p.m. ba ya me de na ase ena Emma His Excellency Goodluck Obama, John Dramani Trump, Kwame Abebio Mahama. Wow. Obebu sam say dey. Saturday, me nya kwan ko Sewia. Say me Sewia hospital na ko. Ba ko he say dey omusi ye Sewia ho kwan no ko baby a hospital no wo. E ma me frɛ me wo fa na o jambo am na. E say dey His Excellency John Dramani Mahama, enyuma a wo ye wa Ashanti region ha no. Why ha o 38 no. One high said on Benya Bear 14 because Papa no one Ashanti regional minister and he came a mayor. Said on Mama Santimamu higher than the MPP for they should forget 2028. Yeah, 2 p.m. Yeah, that's so okay. Nana Ojam Buama Reverend. I was see Nana, good morning. Morning, I was see. Yo, Mamenchia Afia, na Menchia Bijafa, Edrus Oto, Parliament Metiano, and Edrus Mamentin and Kayi, Cocosacho Casato Bumtrefua, or Tenabe Boom, Diao Mamentin and Kayi. I was see here a Riaso, Nipaya Diosa. Okay. Mekasana me bo Abayeti, Ewo. Joso esienimpo ekwan nam so aba kontaso yeah ne nipa bi eka na na yire ho ka ne pa na say ba na me kofa akwa no so ya ye pa omuguso ye kwa na me bo abana so wa ye ne nipa bi frem say e di nti na abana ya de a wo kanfo ewiase no kre dio sese ne se de se omo eya enye me kan so omo ye kwa na ma me mo ma ba so ne mo omo ye no Obuasi to Asokwa Junction fine. Omo no money no so. I was saying see papa your source as always no. I know the papa. Yeah, say nana. Say nti ahe. All right, ahe joining on Zoom. Ahe akwaba. Mejemo zo Estevia mo design. Ya me adom ye ho ye. Estevia mo ye de. Oh, ya me ahe. Estevia. Eh. Ahe on ti On ti anka. Ahe we de be free ho. Yeah, we de be free ho. Yenti o kawasem. Estevia mo ti me kan. Kawasem o ahe. Yem fall from here. Fache, you fall from. Hey, ya mene hine. Obuase coffee room. Ya mwachi o papa. Hey, o dale phone sa. SK Bolas. Ya to nka o mute o hunu ya to nka. Mi a microphone so. Hey, abi Bolas. Oh, your old customer. Fra phone line no. Fra phone line no frey. Why?
Yanko honorable Akisini ho. Yamu ache papa. Sister Fia adopa masum wadaroma of quest mamentiamo. Yeah, Jose. Mo mic no ma ba has been here de kasa kakra. Sister Fia every dama mo wa ye peye pa na mpese me dim betu tutu ye nya agro. Ba bibia ma na ye na da man timi amfa me. Na mpani fo se susawa etotoa ekasa ekire prenten prama aya na omana osono. Nti na enne mi ankasa me ma na na wa yiri tiri. Eyo batampa income woman organizer my Christy why you tira why the protest aba bontren if you do one stre asia hene atu ahene yen support my Christy no my woman organizer no ma wa that thing e bo taye pa ema no mu akisimi ne makra let us say akisimi let us abonetew very simple hey Samsung SMS9 hey SM shut get here yeah okay get a good morning. Good morning, oh. Yeah. Hello. Get your tonka. Good morning. Good morning. We want to be in count. Oh. Get your tonka. Get your tonka. Ora koso kawasem. Get in here. Oh. I don't know see asa atikwe. Yanko surveyor ho, you tell in catch. Okay, yeah. So where am watching? And yanko phone line so. Yes, I move on for phone line so. Okay, your phones, yeah. Nanaje, good morning, Mwakwaba. Oh, Mebra. Nanaje Otienka. Pada mesti mengapa mahoye. Ami Adom, now so eh. Beso mahoye pa oyeji Hawaii. Great. Jadi saya nyasa mo chia mo abon ngono juma. Ejo so. Yo. Na jasun kodia ne the watching IB the best say implementing post via wo club via party no mo na bia nko yi ma party no wai na minia bi me bo NDC abano abaso na megidi se yeji enka ho da na ho ana an NDC for munim se omoson ho bi yeji ana ka go sindo fa yeji kwan a enye o ko si de me ka sa be ko ma jai ka na me se be so fu no a abano etu no itabano a wode ye campaign a sebi on den fu ko etu ma sa kya abanda dando nti wana abanda dan ho na sebi obo Ghana for the question no se abanda dan obo Ghana for the it ko pa abanda dan mra Ghana for my wa nyame kam ho wai yeah that's it na bonsu communications director call it Really, I think you move. There's a music in a combination for her. Brazil. Hey. Musical tontale. You are it. Anyway, when you may unshramo. Amen. Amen. Adom TV, Bedroom, Adom FM, Inshira, Modern Bois Mobile Marcon program. So they be a mechanism. Opeso ya de na ko ni empuntu a fafa ni abata makone ko sinsia so na the same communication officer me so me bla na me nya nti abodi no e ya monfa emra no uru ku focus in secret akra e ko fem me sa ka ofi ke sie o ko boy paka na me nya ba eye obado ada na great akra dinu korani na wo hen kumasitu enkran nipa ewu doso enti e besro mampani na dawroma telefo si bi da onu mu a na to bi a ebene o meki sure so betwe wie sa pa no ne kwa na wo so wo beye no e wo se na dodo nsem kwai okay then so absent e koso no a national chama dombodu yeah that's it na bo so that's pa ameka ho is it no be so also yeah hello good morning I'm still bien. Obia ni so nti na zoom no aba emsa na ayi wo so surveyor no kasa yente the bonus on here surveyor there on mic kra I'm getting in kasa nti e behwe well if you da yiginem oh yeah live and so anakwa ebina da dey say akato ne bro ane yeah kwa no domi for mo hwe enim ye ba dey mu odin then on Saturday en kwa here fit and free anakwa no num ewo ayi mensa na ye dey afrokosoro no be den pa that time my freestyle na yeah chiri na ye hwade
wode how no bi ni say odwadini beko dwama so nanso ne bambo mu nsam aye bibie wo ho odwadini beko dwama so na efin agebia wote aboso gata simu aye ma ahyɛn aba peso ama nipa aba peso nanso ne nyina mu no emu wa bam wo mo ba adekye bia ebehwe so wonsa ebetumi akɔwa no odwadini bi ha no sɛ sebi ɔpɛ bia gunsuo mpa obenya nanso aneyi obekɔ adwama bi so no bia obi begunsuo na yɛ dene de ama no ne bambo mu nsam na yɛ bibie wo ho saa haw yinti ɛna wɔ sɛ odwadini a wotie me wɔ dɔme dwam obɛka yɛn ho ɛda fiada August bosumi de to so dunai ahomachi no numpa mu pepepe edikosi nondu Adom TV account brand ya de Adom Jada eba dome market how bia empanifo a wo mo ka bie wo mu etitiru ne anintini beba yan how bia no ya de betudwa shanonson Adom Jada yi ya beka apomuden ho nkomo wo ho sanso ana afutuo ne nkyerɛkyerɛ ya beboa mo dwadini wudwandie mu kenko ebetimi agira ne naso no ne nyina no ya de bebro so eye fieda we August bosumi de to so edunai no numpa mu pepepe ahomache ye hyiam ewo dome dwanemu entimedofo hia ye ne ani eye hwe se obageti wo so ana se surveyor yeah aha na ye nti wo monka nti ye pacho wa wo so ne ye mwakwaba geti surveyor ye mwakwaba ya minia ya da se enti o pachapo mu ye de nyame adom ye de rade ase me ba so ache kakra na se na me free fie ntem aha okay ye de rade ase se ade ache na me ko radio program bi questions ankrofo ebisaye na mpese ba ko ye ka ho asem enne na obi bisa se ni lease ayira waye registration ni land title ayira na obeden enya foforo mesre ye land title no ana ye register wasase a ye keep copy ye ma obi a ye so ye keep copy nti ebasa na nse a nsu yiri ni ade ebe ejahyehe ebetimi abasa ofie kura yiri na o papers nyina afo ebasa ukọ police station ye frɛ bibi police extract na waje omo betra ma o kan wa asem kyerɛ omo betra ma na wa ye SD atoso ne ye hu sɛ ye wo ankasa ɛna o ba beje na nye obi foforo nti wo the balance commissioner ye je eno ne ye de atofa no so ne ye atwa to so sɛ ye no date say na bibi nti wo se ayera na ya mau certified true copy inti ebeye copy ne ya mau certified true copy na wait me dey do juma inti mesre se obi a register na say na se bibi nti ayera ana onhu a oji police extract no ba ye be man foforo da se papa yes da se pa oh France also Bismarck obese that's on catch oh me wa ho na bi wa me ba mo mfa me na no ya phobia em say ya nya obi akran fa yeah anti anya ebo apa ye fa che e mo akwa na pa che sam ho ye de ya me ho ye pa ya me de we de kakra bi na me pese me kana me bo airport company yomu CEO na baso okay so hu say airport ho no edu ba bia na adesresre no dawson me say obetimi atukwan afri obi ayi no baby obi man so omu misa ohwe na obedu ye man so obedu airport a na adesresre no ebi die say hi krampo ni say ebi okra ko yusu washroom no obi gina okrampo bi se wade bi so hu na immigration side no so omode omani akere na no so boa paare somewhere tama na me bible chire fufuro no me say eka kitikiti bi anka omuma plane tu jame omuma mi tue sika se na omuma ma fa ho wo hu enti oma hyase a omuma fia omo no me gidi senkaefo no so besu anyansa ama oma sesa oma brabo ho me da wase yes da se papa baba ana wenya baba we idrisu ya mwakwaba
Ya ni ami ni aba ene papa ko se me gide se mu ya mo ho ye. Oh yeah. Ene mi ase me bon aba so papa na enura de mo ntimi amfa ye na me ya pa amesamo amemfa nkia so ko ma papa alaji ya o ishambonsu enka kama Ashanti region NDC chairman papa na minchia honorable David Adama Obuasi West ngame NDC chairman nyamesha na papa no papa Esther uma organizer Ashanti region the American say Ghana mampeni isana say John Dramani Mahama ye mo na baso na no reshuffle oye Ashanti region was my defense ministry defense ministry ni deputy nyina ya no Ashanti region ha ya dana se papa yankopon enhira no e bi samre bi so hu na wo hwe Asante mantem ha ekwan hodo aye yi esese ye bo Ghana mampeni abaso because oba me bo ase kwan ya kwatwunkransa de ba anwan kwanta ya biem double road kama ye biem sa de akoduru Santase roundabout de na ke say otumo say free na ko bi traffic no e ho be ha ye papa ya mo Ghana mampeni abaso ya da se pa Idrisu ya mfa oba pa Christy ntwato Christy ya mo achen Meje mo so sister fia no fa sister pacho mo hoye. Nyame adom. Ye de nyame asese ne nso ade pa achen yen. Eno ade na network ni nyinti mo ntimi ya mfa yemu bia. Ade ya bedru adwuma mu. Ya sister fia. Kaka ameka. Ya traffic ni dia still na mekwaso agina so asen ya ka ho asen. Sister fia yesre omo ma asem nsi ansa. Ansa no maye. O se hono de say body no hono area be de say Nkransa Guno East old market traffic. Okay. Old market traffic. Ye best rempenifo. Omunye ho adwuma mayen. Fi say cars na e ba omo nhwe se ni petwam. Yeah. Se hwan na e ba eno ane so omo twam. Omo mfa nipa kokra. Enti ye best rempenifo. Munye se man mayen. Eni mu ya omo ma bibi nsi ansa. Yada se Christy. Amze de besi. Fancy ya. Now, yeah, the health tips, no, at also 5 minutes. Protect our little lungs. And quadano, yeah, more lungs, no, home, bang. Into other room, 5 minutes, yeah, young combra.